consejos rápidos. Un mantenimiento fácil y sencillo que puedes hacer cualquiera desde tu casa es, por ejemplo, si escuchamos ruido, que los ventiladores están acelerados o notamos que hay bastante polvo, bastantes cosas y no somos técnicos y no queremos despar la computadora porque nos da miedo, entonces simplemente agarramos una secadora de pelo o alguna pistola que genere aire, que tenga buena presión y ventilamos los ventiladores, valga la redundancia, las rejillas por donde ingresa y el aire. Entonces al provocar ventilación vamos a liberar esa parte, vamos a quitar el polvo que esté por ahí y vamos a permitir una mejor circulación del aire. Si el problema persiste, pues no dudes en contactar al técnico de tu zona, al técnico de confianza, para que le haga una limpieza, para que la destape y le haga un mantenimiento correctivo y preventivo. Muchas gracias.